Hola a todos, les saluda su profesora de Informática Yuridia. Hoy vamos a aprender los conceptos de secuencia y paralelismo en un efecto de sonido. Efecto de sonido, secuencia y paralelismo. Paralelismo son secuencias de instrucciones que se suceden simultáneamente. Ejemplo, en Scratch, una escena de baile de varios personajes pueden bailar simultáneamente, cada uno con su propia secuencia de instrucciones de baile, o también puede haber paralelismo dentro del mismo objeto. Ejemplo de paralelismo. Secuencia. Ocurre cuando un efecto se muestra después de otro efecto, de manera que ocurren hasta que finalice el anterior completamente. Cada secuencia de instrucciones se realiza por separado. Repasa lo que hemos aprendido y recuerda seguir las indicaciones del Ministerio de Salud. También haz caso a lo que dicen tus papitos. Nos veremos pronto.